tere . olete tulnud kuulama Pesitsusraadio saadet ja täna on selline erakordne võimalus , kus me räägime ka puidust tehtavatest toodetest , asjadest . ehk siis laiem küsimus ongi , et mida kõike saab puidust teha . ja tänased külalised on Aivar , Meelis ja Sandra . tere tulemast . tere , aitäh . Kõigepealt küsiksin , Meelis , sinu käest , kuna sa oled sellises huvitavas kohas ilmselt oma töökojas , et kuidas sa jõudsid üldse selleni , mida sa seal töökojas siis oma igapäevaelus teed ? nii , jah , tere ka , jah , ka veel minu poolt , kuidas ma selle jõudsin , see tegelikult on päris pikk jutt , aga lühidalt kokkuvõttes on see , et puit on saatnud mind elu , läbi elu erinevaid tahke pidi ja ka selle rahvapärase puutöönduse juurde , millega ma praegu tegelen , tõi mind selline arusaam , et see pärandoskus ja need vanad käelised oskused , mida meie esivanemad oskasid , on täiesti hääbunud , kadunud . samas need oskused on hästi rikkalikud olnud , mitte ainult oskus tööriista käsitleda , vaid aru saada puidust kui materjalist , aru saada loodusest , sellega nii-öelda koos elada läbi nende esemete , neid esemeid tarbides , nii-öelda tarbeesemete näol , mitte lihtsalt iluesemete näol ja nii edasi , et ja kuidas seda kõike valmistada nagu väga lihtsalt ja samas , et ja väga heade oskustega . et see on nii-öelda selline lühidalt see huvi selle asja vastu . ja siis siin töökojas ma seda siis katsetan , proovin ja annan edasi ka neid oskuseid , mis ma siis saavutanud olen . aga milles need oskused seisnevad , mis sa siis teed seal ? noh , tegelikult kõik need töövõtted , mis ma konkreetselt , kui sa nagu äkki mõtled seda , et mis esemeid ma nagu valmistan , siis põhimõtteliselt kõiki neid esemeid , mis on nii-öelda Vabaõhumuuseumis riiulites ja ustest sisse vaadates näha , ehk siis kõik tarbesemed välja , ehk siis ehitus ei ole minu pärusmaa , aga kõik just need tarberiistad alates siis lusikast kuni piltlikult öeldes vankrini välja . et taastan neid tehnikaid . jah , just , et kuidas neid tööriistu kasutada ja kuidas neid asju valmistada . ja ehk siis , kui rääkida nüüd tehnikatest , siis vestmine , tahumine , peiteldamine , saagimine ja kõik siis nii-öelda ainult käsitööriistu kasutada . et see ongi see nii-öelda tegevus . Aivar , sina oskad ka siukseid asju teha , et milline , mis see sinu lugu on ? ma hakkasin ka mõtlema , kui Meelis tahaks , et ma olen ju samamoodi , eks ju , piisavalt vana inimene , et meie ajal noh , selline puust nikerdamine oli poistel tavaline asi . nii et ma arvan , et ikkagi enne kui ma kooli sain ma juba esimese tasku noamale . siis seda , see ei meenu , et kas selle kinkis , ma ei tea , vanaisa või isa , ema või kes on ju , aga et seda ma mäletan hästi , et vanaema õpetas mulle tegema mänguasju , eelkõige lepast ja pärnast , sellist kõveratest okstest sai hobuseid teha ja siis sirgematest sigu ja ühesõnaga seal olid sellised üsna lihtsa lõikega sai nagu kõik tavalised koduloomad . ja vanaema jutt oli just see , et vaat kui tema oli väike onju , et siis need olidki noh , põhilised sellised mänguasjad  ja noh , eks see põhiline võib-olla mingi vibude tegemine ja selline seoses õues igast mängude mängimisega . kui onni ehitamine puust on ju , aga et jah , et siin nagu välja kujutada ka , siis ma olen ju seotud olnud nüüd noh , 25 aastat siis ühe puu lootsikute ehitamisega ja siin on muidugi see lugu on minu jaoks on ta nagu kohalugu , et kuna ma Soomaal teen matku ja kui ma selle matkadega alustasin , õieti tegelikult enne kui ma hakkasin neid matku üldse raha eest tegema või noh , sai koolipõlves ise need jõed läbi sõidetud , siis sai neid lootsikuid ju nagu jõgede ääres näha
ja kui tehti siis Soome rahvuspark, siis õige varsti sattusin nagu sellele sellisele tegevusele, kus läksime, tutvusime siis nende meestega, nende meistritega, kes need ühepoolotsikud tol ajal veel tegid. Ja tekis plaan teha esimene selline nagu laager, mis siis toimus 1996. Ja 25 aastat saab nüüd see suvi. Ja viiel aastal oli siis tore võimalus ja rõõm neid ühepoolotsiku ehitamise laagreid seal meie kodutalus Saarises korraldada. Ja siis paraku siis see asi katkes nagu sellega, et need meistrid läksid parematele jahimaadele. Ja noh, ka ma võiks sellest kohe praegu pool tundi täis rääkida, aga võibolla võtaks kokku nii, et ma iga aasta noh, päris seda lootsikult tee, aga ikkagi aegajalt ma teen ka ise, osalen nendes mingites tegemistes siin ja need on meil on nüüd väikene seltskond. Ma ise ennast ei peagi niivõrd heaks võibolla paadi ehitajaks, et minu jaoks on rohkem selline turunduse tööriist ja kohaliku paiga, vaimu ja identiteedi selline nagu osa. Nii et see on see, miks ma selle vastu niisugust sügavat huvi olen tunnud ja tunnen ka edasi. Aga võibolla praegu siin kohal ma jätaks selle juttu seisma. Okei, väga hea. Sandra, kui me nüüd rääkisime või Aivar rääkis sellest lootsikust, et mis seos sinul on üldse puidu käsitööga või puidust käsitööga? Mul on endal üks lootsik pooleli, see on häbi lugu, sest eelmisel suvel ma ei jõudnud sellega tegeleda. No, mina ise pole seda nii palju valmistanud kui rohkem mu poeg ja tema sõber ja Aivar, aga siis kuna ma olen fotograaf ja ma hästi palju pildistan käsitöölisi, kõike, mis on seotud käsitööga, siis sel aastal on praegu on mees käsitöö aasta. Et Eesti Rahvakunstide ja Käsitöö Liidul on igal aastal mingi teema, aasta teema ja sel aastal see on mehed teevad käsitööd, kui ma õigesti ütlen. Ja siis igal aastal nad annavad ka siis selle vastava teemalise trükkise välja ja siis mul on olnud eelmise aasta lõpus õnn siis pildistada päris suur hulk mees käsitöölisi tegemas oma käsitööd, millest hästi suur osa on olnud puit käsitöö. Et selles mõttes minu seos otse, ma ise ei ole väga hea puit käsitöö valmistaja või üldse, ja ma ei ole ka mees, aga et ega käsitööga mul on seos, ma ise olen rahvusliku tekstiili õppinud, et selles mõttes on nagu mitu seost. Ühest küljest ma pildistan hästi palju käsitööd ja teisest küljest ma ise oskan ka rohkem nais käsitööd, kui seda saab nüüd sooliselt jagada. Kuidagi see on nii kippunud olema. Kuidas meeste hulgas on seal, kes seal nüüd selles esimeses trükkises on, seal on ka üks niplispitsi meister, kes on täitsa, kes on meesterahvas, mis on võibolla natuke ebatavalisem, aga väga uhke. Aitäh! Meelis, ma küsiks sinu käest, et kuidas see puit on olnud kultuuri osa Eestis? No, meil Eestis on puit väga oluline kultuuri osa, kuna et mets on meid ümbritsenud. Ta on meil andnud nagu, noh, nii nagu Ants Viires on kõelnud nii-öelda kokkuvõtlikult hästi, et ta on andnud meile nii katet kui varju, kui toitu, kui kõike eluks vajaliku, et kaudselt, noh, nii otseselt kui kaudselt, et meie jaoks on nagu puit nagu väga, väga oluline osa annud ja et need siin ajaloolasidki on kokkuleppeliselt vist mingil hetkel otsustasid, et nad imetavad kuni 19. sajandi keskpaika nagu kuu ajastuks, et peale seda, kui tööstusrevolutsioon tuli peale, et vist muutus nagu drastiliselt kõik, aga kuni selleni oli nagu kuu ajastuks, siis puus tehti kõik olulised tarvevahendid nii-öelda ja metsas saadi mitte ainult puitu, vaid ka saadi, ehk siis puidus saadi ka kõike muud kolmeks vajaliku ravimitest kuni siis keha kateteni. Et see on väga oluline osa annud meie kultuuriloos. No, rääkimata siis metsaga seotud pärimused ja muistendid ja nii-öelda see sõnaline pool. Kas sa tooksid ka mõne
et milline see puit peab olema või kas iga puu sobib selleks? Kas kõik puu osad sobivad või kas kõik kasutatakse ära või kuidas see puu siis nagu siis otsa ei saanud, kui absoluutselt kõik tehti puidust? Ja... Noh, eks neid, ma hakkan su viimases küsimuses pihta, et neid ajastuid on olnud siin erinevaid, kus siin ongi, et kui siin see põlluharimine laialdaselt levis ja inimene nii-öelda metsa põlluks tegi jalepõllunduse näol siis ja seda ohtralt ja massiliselt, siis järjest rohkem seda metsa võeti ja kindlasti on olnud Eestis ajastuid ja piirkondi, kus metsa pole üldse olnud võrreldes praegusega, aga see kuidagi, see on, noh, mulle tundub, noh, ma ei saa öelda, ja, siin on selline keeruline võrdlusmoment, et mis siis praegu toimub ja mis siis tolle ajal toimus, et ma võtaks nagu, vastataks nüüd esimesele küsimusele, et mis puu ja mis olulisus, et võrdluses tänapäevaga, kus puit on lihtsalt materjal, siis vanasti ei olnud see puit lihtsalt materjal, et puit oligi, iga puu oli mingisugune lisandväärtus oli tal veel, et noh, üks väga hea raamat, ma kohe peaks ära ütlema, kes tahab nagu rohkem lugeda ja kes üle lugenud on Ants Viirese puude inimesed, et lugese, see ei ole paks raamat, aga see on nii, minu jaoks on ta piibel, et lugege see läbi ja saate aru, mis kui oluline oli see puitmaterjal nagu vanasti. Kui palju erinevaid asju sai sellest puust nagu teha, et ma olen alati toonud selliste küsimuste puhul nagu esile nagu kuuse, et kõik teavad, mis puu on kuusk ja võib-olla paljud oskavad ka sellest öelda, et mis sellest kuusest saab, aga noh, kuusk oli selline puu siis, mida kasutati ära nii juurtest kuni okasteni välja ja mitte ühe või kahe või kolme eseme gruppi jaoks, vaid et temast saadi nagu kõik, et okkad olid rahvameditsiinis, vaik läks rahvameditsiini, juured olid väga ja punumismaterjal koorega kaeti katuseid, kõik algelisemad mätaskatuse alla esimese kiht, et mult läbi tuleks, läksid kuuse koorest, et noh, kuuse erinevad tüve osad läksid erinevateks, et juurpuu oli selline väga laialdaselt kasutusel olnud, et siis puus kasutati sõnaotses mõttes kõik ära ja osati seda kasutada, et meil võetakse ainult noh, nii nagu ta on, aga noh, see ei ole nii väga see, mida ma tahaks nii-öelda vajutada praegu, aga põhimõtteliselt jah, et me kasutame nagu seda metta väga, väga kitsarinnaliselt ja hoopis teistmoodi, aga pigem on mul isegi, mitte see ei ole oluline nagu tänapäeva tuua, et mis millegi saab, vaid et kuidas seda nagu praegu kasutatakse. Et, ja see sama see raiumispoliitika ja et kui nagu nii mingile jõuame selle teema, nii et ma räägin nagu ise enda tegevuse siis, ja üritades siis elada materjali varudes nii nagu vanasti oli, mõeldi nagu suhteliselt pikalt ette, et meil ei olnud nii, et meil oli täna vaja või tekis mõte, et võiks midagi teha, siis läksid metsa ja võtsid materjali, vaid et see tükkel oli palju pikem ja sa mõtlesid ikka mitu aastat ette, mida sa kuskilt said ja tegid ja loomulikult on jälle need ajastud on erinevaid ja siin on, saab nii-öelda vastu vaielda, et võeti materjali siis, kui sai või enamik materjaliga varastati nii edasi, aga tegelikult on see ikkagi, nüüd läheb mõtlen natuke lappama, aga see jutt, aga kuidagi need vanad tarkused võiks tänapäeva tuua ja need asjad võiks nagu kokku panna ja tegelikult oleks nagu väga hea koosluse nii-öelda selle materjali kasutustuhtest. Mis saab metsas, mis me mitte tuleb, vaid mis see mets meile annab. Tegelikult võtaks kokku praegu. Kui ma tohin korras ja vahele pista kohe niimoodi, siis vaata need ühe puloodsikud tehakse haavast. Haab ja see ongi tal ka üsna levinud nimi, võibolla isegi kõige tuntum nimi täna Eestis. Ja, aga kuuse siis, kuusel on ka väga tähts osadest. Kuusel on siis juured on eks üsna maa peal. Ja just see kuuse siis juure osa, osaliselt siis kuuse juurde, teiselt poolt siis
tüve alumine ots, et sellest kohast saab välja lõigata kaare puud. Et seal on siis selline looduslik, eks ju, kõver süü ja et need kaared, eks ju, ongi kõverad sees. Nii et selleks kasutakse ka. Ja noh, ma ise ei ole teinud, aga ma olen käinud Karjalas ühel sellisel tutvumisreisil, kus on tänaseni on selline õmmeldud paatide nagu, noh, nagu traditsioon. Me ütleme üksikud meistrid, kes siis laudpaate õmplevad kokku ja nad kasutavad just nimelt seda kuuse siis nüüd narmas juurt, ütleme see kuuse peenikene juur, see on noh, korvi punumiseks ka, ehkki ma ei tea, kuuse juurest korvi ma pole näinud, aga just selleks õmblemiseks, paatide õmblemiseks seal Karjalas tänaseni kasutuses. Aga see oli lihalt nagu, et kuna mulle see kuuse jutt meelisel kohe kõrvu ees, ma rääksin selle ära. Väga, väga huvitav, eriti just see õmblemise osa. Aga Aivar, ma küsiks sinult siis võibolla, võt, sa mainisid, et juba koolipõlves sõitsid Soomal neid läbi seal jõgesid või, et mis on Eestis ja võibolla lihtsamalt Soomas siis hästi eriline? Oleneb kelle jaoks, et nagu, noh, kuna ma turismiga tegelen, siis ma eeldan, et sa küsidki võibolla külastaja jaoks või, et turistide jaoks, et no, Sooma on üks meie kuuest rahvuspargist ja nagu nimi ütleb kas põhiline on võibolla see sood, samas üleujutused ja sellest samast üleujutust tingitud elulaad, noh, mille osa ongi tegelikult võibolla see ühe ulootsikute kandumine tänasesse päeva ja siis noh, eks seal on ka muidugi metsad ja einamaad ja ütleme, need ongi need neli võibolla põhilist nagu kooslust, mis seal siis on. Ja välja pole ka muidugi Soomaga üks rahvusparkidest, et ta paistab tegelikult noh, silma ka Eestist välja pole hästi, sest et sellised laialdasi üleõutusi just nagu väga ei olegi Euroopas, et kui on tegemist mingi üleõutusel, siis on tavaliselt selline katastroofi maiguga nähtused, aga et oleks nagu selline regulaarne loodusnähtus sellest sõlt siis tingituna, et ei ole reguleeritud nagu jõgede veevoolu, et nad on endiselt üsna oma loomulikes sängides, et selline asi ongi päris ainulaadne. Ja noh, see jah, Eesti Euroopas üldse eks ju, on selline suhteliselt hea loodusturismi maa ja ka tegelikult linnuturismi maa, kui me nüüd oleme siin mingi pesitsusteema juures. Aga noh, siin on ka nagu, see on jälle nagu väris pikk jutt. Ma isegi ei tea, kas keegi on nagu Eesti kui loodusturismi maast juba rääkinud ka mõnes selles sinu saatsarjas. Natukene, aga mitte väga. Et selles mõttes ma tahtsin öelda, et üks küsimus mulle tuli enne saadet, kui noh, kuuldi, et sa oled saates, et küsida, et kuidas sa oled saanud või kuidas on Sooma saanud nii kõrgele või noh, nii tuntuks nagu välismaa turistide seas ja sa siis praegu natuke mainisid, et just see üleujutus, mis ei ole katastroofi maiguline, vaid on selline nauditav. Kuigi siin tekib küsimus võibolla mul lihtsalt noh, turistina, kes ma ei ela Soomaal, et kuidas seal kohalikud elanikud selle üleujutusega hakkama saavad, et kui vesi on hästi kõrge, kas nad siis lähevad Soomalt ära või? Kohalik elanikele loomulikult see on ainult probleemiks see suur vesi, et samas nagu otseselt, noh, üldse Soomal ei ole ju inimesi nagu väga palju ja otseselt sellises kohas, kus kohas on siis see ujutus nii kõrge ka, ei ole väga palju majapidamisi ja seal on jah nagu erinevad variantid, et kas siis kolid teisele korrusele või siis noh, lihtsalt loodad, et see vesi ei tule sulle tuppa, aga on olnud muidugi sellised aastaid, eriti siin 10-11 aastat tagasi, kus vesiga tuli tuppa. Et see on muidugi juba jah, ekstreemne nagu. Neid kohti pole ju palju praegu alles, et asustus on nii hõre seal, et sellised... Sandral on tegelikult üks selline koht, nii et äkki see jaa, aga mul ei ole tuba. Et selles mõttes vaata, asustus on seal nii hõre, et praegu on võibolla mõned üksikud kohad, kus sellise maksimum veeseis nagu 2010-11 oli, et siis sellel hetkel oleks, noh, et tuleks tuppa, et Karuskose või siis Riisakülas.
aga minu koht ja mul seal tuba ei ole, ma arvan, et praegu seal päris tuba ei olegi tulnud ka vähemalt nüüd viimase 10-11 aasta jooksul. Tõramaal, kuna mina elasin 2010-11 veel Tõramaal, siis seal küll meil vesi jäi täpselt ukse all õnneks seisma, nii et aga keskus ja see komandandimaja, kus mina elasin, see oli tõesti täiesti vees. Me tõesti mitu nädalat, nii kui see vesi püsis, me ei käinud kuskile väljaagi sealt, et Viljandi suunas sai välja, aga vist isegi ei käinud, kui ma eksin. Võibolla käisin. Noh, põhiliselt sa olid ikkagi paigal kaasaegne inimene. Vanasti ju ei liigutud niimoodi. Vanasti suurveega, siis oli see ühe pulootsik ja suurvee aeg oli selline piduaeg, siis tööd ei saanud teha, siis käidi teine teisel külas lootsikutega. Et selles mõttes see suurvee aeg on omamoodi sükkene pidulik aeg, nii ja naa, nii ehk naa tähendab. Mm-hmm. Aitäh. Meelis, küsiks nüüd selle käsitööga seoses ja võibolla vanemate traditsioonidega ja siis nüüd pesitsusrahuga seoses, et kui vanasti neid erinevaid tarbeseneid ja tehti puidust, siis kuidas selle pesitsusrahu pidamisega oli, et kas oli keeruline või sai oma töid niimoodi sättida, et siis kui on kevad suvine aeg ja linnud pesitsevad, et siis ma ei tea, nukitseti või? Et ma tegelikult võtaks Sandra ja Aivari teemast kohe edasi, et sooma üluujutus on tegelikult selline hea näide inimese kohanemisvõimest ja samas jälle sama loodusega koos elamisest. Et siis tegelikult võibolla paljude linnainimeste jaoks on teissugused loodusnähtused sama hullud kui sooma üleujutus nende jaoks. Et siis see, et kui tuleb sügis ja näiteks novembri kuu ja kell 4 läheb juba pimedaks. Et see on, ma arvan, paljud inimeste jaoks sama võrdeline kui üleujutus või siis see, et kui sul sahk jääb kaks päeva või mis kaks päeva päevaega hiljaks ja lumi on põlvil jätki, et nii kui see talv oli, et siis on ka nagu katastroof, ei oska kuhugi minna joosta. Et tegelikult inimene elas ja võiks elada ju ja ma arvan, et väga paljud maainimesed elavad. Eriti veel, kes teadustavad endal ikkagi suhteliselt loodusega rütmis. Ja samamoodi ka selle pesitsusrahu juurde tulles, et noh, mina näiteks, ma saan rääkida ise endast, et ma ei saa üldistada, et praegu on minu jaoks metseline koht, kuhu ma üldjuhul jalga ei tõsta. Sellepärast, et mulle kui tarberiistade valmistajal ei ole seal mitte midagi teha peale selle, kui ma käin jalutamas ja kuulan metsa ääres linnu laulu. Sest mul ei ole, esiteks on üks periood, kus tarbematerjali varud on läbi ja teine, et siis suvises, et seal mingi koorevarumised või siis juurevarumised on praeguse nii-öelda massilise sääsehooaja ja selle algusega on nagu selline suhteliselt mõtetu tegevus. Siis minu jaoks ma tõstan nii-öelda metsa jalga alles sügisel. Et või siis nii-öelda augusti kuus, kui ma hakkan nii-öelda marjul käima või seenel käima. Et noh, nii palju kui neid pärimuslikke lugusid lugedes, siis see suvi oli tegelikult, ei käidud eriti metsast. Et tehti põllutööd, hariti põldu, tehti heinad, kellel sinna see suvel sinna metsa asja oli. Et see oli nagu, ma arvan, et see raie rahu 150-200 aastat tagasi veel kaugemale on täiesti selline pseudoteema, et keegi saanud aru, ma arvan, et kui küsida, mis tähendab raie rahu või pesitsusrahu lindudele. See oli täiesti loomulik, seda ei tehtud. Et see on läks nagu minu nagu nägemus asjast, et siin ongi, et ühtepidi on selline täiesti No, ma siin täna hommikulgi mõtlesin tänase selle vestlusteema peale, et mulle selle viimase aja noh, nagu aruteludest meeldib see mõte, et pesitsusrahu, et siin erametsades ja riigimetsades ja et kui meil on nagu, oleme kokku lepinud, et me ei püüa kalu teatud kudemise ajal ja me ei lase loomi nii-öelda poegimise ajal ja või siis hindlemise ajal või no, hindlemise ajal lastakse, aga no, et ühesõnaga teatud aegadel on kõik ei ole nii, et valitud seltskond võib lasta või valitud seltskond võib püüda, et siis miks me siis lindudega nagu teistmoodi teeme, et
et kahju on see, et inimene ei sigi ka kaks korda aastas, nii nagu loomariik on. Et kui me sigiks ka inimesed ka kaks korda aastas ja kui see oleks takistatud, siis ma arvan, võibolla me saaksime rohkem sellest aru, et see kõlab natukene võibolla bravuurselt ja sellise teistmoodi, aga me oleme kuidagi selle oma keskkonna nii sassi ja segamini teinud, et elanud, kujundanud, et me ei saa enam mitte millegi, me ei saa nagu väga paljud aru, kuidas loodus tegelikult oma rütmist käib. Et selleks tuleb natuke nagu maale tulla, natuke hoog maha võtta selle rongi pealt maha astuda ja ma arvan, et see loodus näitab ise suht kiiresti kätte, et mis me valesti teeme. Siit ma jõuan ühe teemani, mida ma ka mõtlesin, see aeg üldse, kuidas ta praegu, aeg oleks just kui nagu muutunud, kui just lugeda lugusid või püüda tajuda, kuidas võibolla varem oli või nagu sa ütlesid, et kui tulla maale ja tunnetada, et kas see on ka mingi põhjus või hoopis tagajärg, et tänapäeval see puidu ja metsa, no ütleme siis puidu kasutus hästi teissugune on kui varem. No ikka jah, sest et tänu sellele tarbimisele tõesti selle kõige halvemas mõttes meie jaoks puit ei ole enam üldse mitte selline, nagu ma arvan, et ta vanasti oli. Noh, kindlasti on tänu sellele tehnikale on võimalik jälle seda puitu hästi ratsionaalselt ära kasutada ja nii-öelda kehvadest okstest või mis iganest materjalist on nii-öelda võimalik teda ikkagi väärindada, aga me lähme nagu minust nagu teise äärmusesse, kus siis minuks on see hea näide nagu pelleti tööstus, et kui siin ma võib-olla hakin oma jutuga, aga nagu siin Valdur Mikita mingi aasta tagasi ütles, et meie päris looduskeskkond on nagu võsa, kus siis kõik on endine sellisel kujul, nagu ta kogu aeg on olnud, siis kui vaadata seda, et mis toimub isegi võsades praegu, isegi veel hullem töö minu arvates kui metsades, et siis meil ei ole varsti seda võsagi enam, seda päris looduskeskkonnana ja kui sellest võsast hakkab pelletid, mille kvaliteet minu arvates vähemalt nii palju, kui ma kuulen, ei ole fakt, aga vähemalt kuulda on olnud, et see kvaliteet langeb, et siis tekib küsimus, milleks. Aga see ei olegi nagu konkreetselt näpuga kellegile näitamine, vaid nii-öelda tegelikult ka ise endale peeglist vaadates näitamine. Et meie elustiil on ikka nii totaalselt raiskav, et isegi kui sa seda tõesti nagu hoogu maha võtad ja surud ennast, et sa ei proovid seda nagu mitte üle tarbida ja kasutad ikkagi säästlikult asja, siis see ikkagi tegelikult see alajälg on ikka nii sügav, et see on rohkem selline illusioon, et me üritame seda jalajälge väiksemaks teha, aga tegelikult on see jalajälg on ikka väga-väga sügav, et me peame ikka väga rastiliselt või tõsiselt enda tegevuse peale mõtlema, et siis selle üle tarbimine ja tulles nüüd puidu juurde, siis mis mind ka paljudest asjadest, miks see pärimuslik puudöö mulle meeldis, eriti veel siit poolt vaadates, siit aja telje pealt sinna taha poole, et ei tehtud midagi mõtetult, eks siis kui kuna see tegemine, see materjali varumine oli keeruline, raske, erinevate tingimustel selle materjali töötlemine oli raske, et nii nagu ma alguses ütlesin, et igalt mõeldi nagu seda tööd ette, siis samamoodi mõeldi ka seda selle eseme kasutust või seda selle eseme valmimis või elukaart nagu ette, et võimalikult kaua ikkagi vastu peaks, et ei olnud nii nagu meil on, et iga toiduaine jaoks on oma kauss ja igasuguste ampsu jaoks on oma nii-öelda lusikas või kahvel või mis iganes, et oli üks lusikas, üks kauss ja mõned potid pannid, millega toitu valmistati oligi kõik, et see tähenda üldse mitte selle pärast, see jutt ei ole selle suunatud, et me peaks minema nagu primitiiv ühiskonda tagasi, vaid et tuua nagu see loogiline nagu rütm sinna selle vana aja ja siis praegu selle tarbimishulluse nii-öelda vahele, et me tarbiks nagu väga mõistlikult, et see on nagu minu see mõte ja nii-öelda see vaadates seda vana aega.
tänapäeva . Aitäh , Sandra , kas sul fotograafina nüüd sellel aastal neid meeskäsitöömeistreid siis pildistades on ka mingeid selliseid huvitavaid lugusid jagada selle teemaga seoses ? ja mitmeid , hästi palju väga põnevaid kohtumisi on olnud . ja ma olen väga tänulik , et ma sain sellise põneva töö ette võtta . Meelisele , aitäh . et näiteks üks vanem härrasmees meenub mulle Misso kandist , kes oli endine metsnik ja kes teeb , punub laastukorve ja ta teeb siis neid sellisel moel , et ta kisubki nii nagu vanasti sobivast puust siis neid pikki laaste ja siis punub nendest ja siis tema rääkis mulle väga murelikult sellest , et kuidas ta elades seal Misso külje all , seal on ka ikkagi olnud ajalooliselt suured metsad ja tema on olnud metsnik seal , siis et tal enam ei ole materjali , millest siis teha neid oma laastukorve näiteks , et ta tõi näite , et ta pidi viimati sõitma kuskile Rakvere kanti , kus ta saab omale sobivasse , Meelis näitab , et sobivad puud , et mis oli piisavalt vana männipuu näiteks , et tal oma kodu ümbruses enam ei olegi seda võimalik kuskilt saada ja ta oli väga mures , nördinud ja nii edasi , kõik emotsioonid sinna juurde täiesti arusaadavalt . Mitte ainult sellepärast , et tema nüüd ei saa neid laaste , vaid et põhimõtteliselt , et kuidas nii saab , et sul ei ole , sajaaastane mänd ei ole nüüd ütleme , põhimõtteliselt see ei ole männile mingisugune iga ju , et mänd kasvab palju , elab palju kauem , aga et tema ei saa oma 100-aastast mändi enam , mis talle sobiks sealt oma kodukandist , et ta peab sõitma põhimõtteliselt Eesti teise otsa , et saada seda materjali , et see lihtsalt nagu märgina on minu meelest väga oluline . Aivar , kuna sa tegeled turismiga ja siis ilmselt reisid ka palju Eesti peal ringi , et kuidas sinu vaade sellele on , et kas see on niimoodi ka turismi , ma ei tea , korraldaja pilgu läbi ? Mis nimelt ? No et kas on keeruline leida 100-aastast mändi näiteks ? Et kas mets saab otsa Eestis ? Seda ma ei usu , ilmselt seda ei öelda , et metsa mõtse . kui selle ühe Volotsiku puu juurde tulla näiteks , eks ju , siis sellist puud ei ole ka sugugi lihtne leida , on ju , et lisaks sellele , et ta peab siis olema vana puu . Ega nad tavaliselt ei ole väga vanad , 70-aastasest juba saab see jämedus kätte , mis ta vaja on . see on nagu need lendorava haavad või ? ja aga et erinevus on tal siis selles , et kui lendoravad lähevad puusse , mis on seest õõnes ja tavaliselt haavad sellises vanuses ongi juba seest õõnsad , siis lootsikuks ei sobi , et meie siis otsime selliseid , mis oleks seest terved , et seda siis haavataelikut , seda seent , kes haava peal kasvab , sinna ei ole tulnud , ei ole need rähnid selle kallal käinud . ja tegelikult ega ma ei ole kunagi pidanud nagu väga kaugelt otsima , et ma olen ikkagi saanud siit paari-kolmekümne kilomeetri raadiusi , niimoodi ka selle aasta puu , mis mul siis siin ema talus , eks ju , seal praegult jõe ääres ootab selle suvist tegu . et see tuli ka naaberkülast . aga muidugi mujal Eestis see võib-olla jah , nii lihtne pole ja et ega selliseid suuri haavasid ei kasvagi lausaliselt igal pool  me nagu ühe sellise hiljutise tegevusena oleme nüüd seda haabja ehituse oskust ja seda traditsiooni viimase UNESCO vaimse kultuuripärandi nimistusse ja just sellise nagu kaardistanud erinevaid ohtusid , nende inimeste , eks ju , vähesus ja et nüüd see praegune põlvkond ei oma selliseid noori õpipoisse , selle kõrval kindlasti see vanade metsade kadumine ja seoses sellega siis ka potentsiaalsete lootsikupuude järjest raskem leidma , et see on üks nagu oht . aga mis turismi puudutab , siis ka , et päris selge on see , et
kui Eesti loodust välismaalased tulevad siia vaatama, siis nad eelkõige nagu otsivad sellist nagu noh, puutumatut, niivõrd puutumatu, kui see loodus olla saab, aga et sellist terviklikku ja kaitsealad ja kas siis Soome rahvuspark ja ongi sellepärast võib-olla üks meelis paigad nendele, et kindlasti on ka noh, teemaks siin just see raiumine, eks ju just nagu linnuturismis, aga ma ise ei ole linnukiid, nii et ma arvan, et siin ma väga detailisse ei julgegi minna, et midagi nagu mööda ei räägi. Ja praegusel hetkel on see, et kuni Eestis ilmselt reisivad rohkem Eesti inimesed, aga tundub, et neid ikkagi ju käib palju või noh, vähemalt meedia kaudu on seda kuulda olnud, et kas Soomal on ikka inimesi reisimas? Jaa, ikkagi tähendab, Eestis on muidugi reisivad pealt palju. Ja noh, võibolla, et nüüd, kui järjest lähevad nagu need piirangud leebemaks, siis tekib muid võimalusi ka ajaveetmiseks, aga just see aeg, mis me olime suhteliselt kinni, siis loodus on 24-7 lahti. Korra, mis mul tuli, kui meeldis see linnuturismi ja ütleme, see just selle, tega siis, ehkki ma ise ei tee linnu reise, siis see, et nagu rajutakse metsa pesits ajal, et see muidugi on turismisektoris nüüd laialt levinud nagu hoiak, et seda ei peaks nagu tegema, et juba 2 aastat tagasi siis siin erinevad turismiettevõtted üle Eesti mingi 100 pöördusid ka tolle ajal siis keskkonnaministri Rene Koka poole, et toetada siis eks ju keskkonnaorganisatsioone selles samas üleüldise Eestis kehtiva nagu pesitsusaegs raie rahu nagu poolt. Ja noh, mis on nagu huvitav olnud jälgida, et ega siis noh, see ei olegi uus teema, et ornitoloogid on seda ajanud 20 aastat ja ka need suured, üks suurem selline noh, nagu üle raiumise laine, kus ka mahud läksid, eks ju, võrreldavaks tänasega siis oli 90-tel, mina ei mäleta üldse, ehk ma olin siis täiskasvanud inimene, eks ju, võibolla 30-tes, ma ei mäleta, et oleks olnud mingisugus sellist poleemikat Eestis. Ja ikkagi nüüd, kui see selline nagu raiumise teema ja ütleme, et ma ei ole ju loomulikult raie vastane, kui ma ise ka raiun lootsikuid, aga et ma olen selle vastu, et noh, raiutakse nagu aasta ringi ja et raiutakse seal, kus ei peaks raiuma just sellisest Soome rahvuspargis planeeritavast raiest riigimetsase. Võibolla ma ise jõudsin kunagi sellest on vast 6 aastat teki selle teema juurde nagu, et ma ei mäleta küll jah nagu seda suurt nagu erastamisega kaasnud asja, aga et küll ma olen nüüd 5-6 aastat seda teema telginud ja minu arust, kui me 2 aastat tagasi tegime selle turismiettevõtete nagu pöördumise üldise pehitsusrahu kehtestamiseks ja keskkonnaorganisatsiooni toetuseks, ega siis ka tegelikult sellest suurt midagi kirjutatud, aga nüüd on see asi ikkagi nagu väga palju pildis ja et nagu see selts, see osa nagu Eesti elanikest, kes võibolla nagu mõistab, et see on noh, ka oluline teema või et see ongi võibolla olulisem teema kui paljud need teemad, mis meil nii-öelda igapäevases teaduses on siin. Et noh, seal nagu see lootus ongi, et noh, et kuskil maal nagu ei saa nagu ka siis poliitikud, noh, seal olgas näiteks eks Joko Alender, kes käis siin paar päeva tagasi ja saad, et nad ei saa seda nagu ignoreerida või nagu seda kuhugi ära lükata seda küsimust. Mul läks ka jutt nüüd lappa vist natuke. Ei, see oli väga hästi ju. Selles mõttes aitäh. Vahepeal toon siis selle majanduse teema sisse, et kui me juba
valikuid mainisime ka, et tihti öeldakse ju, et aga raha ja raha on vaja. Et siis Meelis küsimus sulle, et kui sa tegeled nüüd näiteks noh, mingite asjade valmistamisega puust, et kas see siis kuidagi toob väga vähe sisse või et kas kestvustooteid siis on nagu vähem mõtekas toota kui, või teha kui, ma ei tea, pelletit? See on nüüd keeruline küsimus ja aga väga hea küsimus, et eks see turg määrab selle, et muidugi turgu on ka võimalik suunata. Et siis ka seda, kui sul ei olegi muud alternatiivi koduseks kütmiseks painud pelletane, siis sa oled lihtsalt selles null seisus või selles surutud seisus, ehk siis sa peadki seda pelletit ostma selleks, et kütta võibolla isegi sa ei taha seda. Et noh, neid ekstreemseid küttematerjad on siin aegade viisi olnud ju masuut ja kõik need olid ka ju sellised vähe kahtlased küttevahendid. Aga nüüd käsitöö juurde tulles, noh, mina ei, noh, kuna esiteks mina põhiliselt tegelen ikkagi õpetamisega ja selle mõtteviisi arendamisega just selle, et väga palju asju on võimalik ise teha või kui sa ei suuda ise teha, siis sa nii-öelda läbi käelise oskuse saad aru, kui oluline või kui tähtis on ikkagi hinnata seda kvaliteet asja, mis sul kestab, mille peale on panustatud ja kui ta maksab ka võib-olla 2-3 korda rohkem, siis oled nõus sellest maksma, siis sa tead, et see tõesti kestab. Et kui mul on ikkagi, pean jalanõusid ostma suve jooksul 3 paari või ma ostan 10 aasta jooksul 1 paari, siis on ikka väga suur vahe. Et või siis see, et esemed, mida on võimalik parandada, kui ta katki läheb. Et jälle oma valdkonnas ma olen oma õpilastele nagu hea näite toonud, mitte hea näite, aga ütleme niimoodi, näite toonud on nii-öelda plasmas kaus. Ta on kerge, teda on mõnus hooldada nii edasi, nagu ta katki läheb. Et mis siis saab. Et kui ma teen nüüd selle boost kausi ja ta läheb katki, siis põhimõtteliselt, noh, okei, okay, jah, plasmast on ka võimalik mingil määral parandada, aga no kes teda parandab. Ja loomulikult, kui see puukaus vanasti katki läks, visati ta minema, tehti uus, aga nüüd ongi see, et kuhu miski asi nüüd läheb, et kui mul puukaus katki läheb, siis mul enda pooleks panen ta sellest kliidi alle ja ma saan sooja või viskan ta tohust eseme viskanda põõsa alla, ta läheb nii-öelda sinna samasse keskkonda tagasi, kus ta tuli ilma, et mul mingit süümekat on. Et mõnikord on isegi banaanikoore loodus viskame palju suurem süümekas, mida me üritame mitte teha, kui lihtsalt mingisuguse vestmisjäägid või sellised asjad. Et ta loomulikult, see on nüüd minu vaatenud, kes ma nagu puu käsitööd teen. Et selge on see, et seda teeb ikkagi väga-väga näputeis inimesi. Aga pigem selle läbi selle käsitöö ja käelise tegevuse ikkagi panna inimesed mõtlema, et oma ikka seda sama eelnevalt mainitud seda tarbimist. Et mul ei ole tööstuse vastu mitte midagi. Loomulikult kasutan ka mina tööstuse toodangut nii rohkem heas variatsioonis kui loodetavasti arvas ja halvade näidete näol. Aga minust on jah. Nüüd läks mõte jooksis kinni, aga see küsimus, kui midagi ei selgus, et küsi uue. Ja just see võibolla see rahaline aspekt või kuidagi see osa, no näiteks kui me rääkisime sellest lootsikust, et ma saan aru, et selle tegemine võtab nagu kaua aega, samas see materjal on üks puu, mida siis tehakse noh, mida vestatakse, siis on ju pikka aega, et tundub just kui nagu säästlik materjali mõttes, et kas ta on ka majanduslikult mõttekas, kui me räägime sellest, et poliitik tahab arve näha? Tähendab juba siis peale sõda tegelikult selles ühepoolootsikute tegemine nagu maha hakkas käima, et tal kadus ära see igapäeva tarbe väärtus võtame ja noh, teine just tehnoloogiline areng, et kui ta võib-olla veel 100 aastat tagasi oli suhteliselt niisugune
nagu majanduslikult mõttekas teha või siis kui ise ei osanud teha, siis lasta eks ju, naabril või meistril teha, siis viimased ütleme 70 aastat on ikkagi odavam olnud noh, laudpaat või plastikpaat või alumiinumpaat omale soetada. Nii et tema väärtus nagu sellise noh, tarbevistana on nagu juba läinud. Et millest ta väärtus on, ongi siis ikkagi sellise nagu kohaliku traditsioonilise veesedukina ja osana sellest kultuuriloost. Aga samuti loomulikult ma olen ka ise neid kaks tükki müünud ja noh, nende hind on siis võrreldav ikka autohinnaga, kui sa teda oled teinud ja müünud. Ja mul kolleeg Jaan müüs ühe näiteks ühele just siin Harjumaal või Järvamaal tegutsavale uuele puhkekeskusele iljuti. Nii et nende kindlasti mingi turg on muidugi käsitööd toodetel ja ma vist lendasingi vahel, et võibolla Meelis on selle asjaga rohkem kuulis, et kuidas täna Eestis ennast käsitööst on võimalik elatada. Ja ma ausalt öeldes seda ei oska öelda, et loomulikult igaüks leiab oma nissi sellest käsitöönduses, et kes müüb siis nii-öelda käsitöö toodete nime all tegelikult masinaga tehtud esemeid, kelle käsitöö tooted on nagu käsitöö, kes teeb seda nagu päris ehedat käsitööd. Mõlemas sektoris on väga edukaid kindlasti inimesi, kes saavad väga hästi hakkama, et tihti lugu on see turunduspool on tavaliselt see käsitöö tööliste hulgas see suur küsimärk, et kui sa oled nagu väga hea tegija, siis tegelikult sa pead olema sama hea ka turundaja, mis oma seda energiat ja seda nõuab täpselt sama palju kui seda selle eseme valmistamine. Et see on nagu see pool, et kui sa tahad nagu hästi turundada, siis sul ei ole aega käsitööd teha vastuvidi. Aga siis on vaja sellist kombot nagu, et üks teeb käsitööd ja teine teeb turundust ja siis saab selle, sest palju inimesi tegelikult ju huvitub käsitööst ja mu esialgne küsimus oligi pigem suunatud selles mõttes, et kui näiteks nüüd keegi teeb seda haabet, on ju, et kas ta saab sellest piisavalt raha nagu ise ja ma sain vastuse, et tegelikult need, kes seda ostavad, nad tõesti maksavad sellest, et me ei pea nagu Eestis kuidagi mõtlema, et käsitöö oleks nagu vähe väärtus, aga ma saan Meelis sinu jutust aru, et on vaja suunata nagu tähelepanu sellele, et käsitöö tegija saaks aru, et tal on vaja, kui ta ise seda ei tee, et tal on vaja kedagi appi, kes seda turundust nagu talle juurde teeks. Kas ma sain õigest aru? Just ja samamoodi ka need turundajad võiksid võtta nii-öelda, miks nad peavad müüma mingis, noh, loomulikult peavad ja võiksid ja nii edasi, aga on kindlasti turundajad, kes võibolla korterit müüvad väga kehvasti, aga võibolla mingi käsitöötoodet müüvad väga hästi. Et on kindlasti käsitöölist hulgas inimesi, kes väga hea turundajaga teeks väga hea diili ja jõuaksid väga kaugele või siis nii-öelda majanduslikult väga õiges suunas. Aga see majanduse, see alati see pürgimine mingisuguse numbrite poole ei ole nagu minu spordiala, et ma olen ikkagi üritan pigem ikkagi see, et ma vähendan seda tarbimist kui see, et ma hakkan mõtlema, kuidas ma rohkem toodan. Et minust on see, ei ole loogiline minu jaoks. Nii et ma tõstan alati käed üles, et jätka see teema kõrval, et ma saan aru, kust raha tuleb, et ei tule panga automaadist, et raha tuleb kuskilt mujalt, aga ma tean, et tiim tuleb ka mitte poest, või kuskilt mujalt, et ja ma isiklikult oma eluga nii olen sättinud, aga ma näen, kui keeruline on nii-öelda saa mokki jooksmine, kui sa pead hakkama, noh, oma õpilastel on ka öelnud, et kui tavaliselt on see esimene küsimus, et aga või siis keegi kõrvalt küsib, et kuidas sa sellega nagu ära elad, et siis esimeseks lajatuseks ma olen öelnud, et või tähendab minu käest on küsitud, kuidas ma ära elan, siis ma olen öelnud, et ma olen investeerimispankur, siis mõeldakse, no ja siis sa muidugi saad hakkama selle eluga, siis sa võid käsitööd teha. Ja siis ma olen öelnud, et ma olen investeerimispankur sellega, et ma investeerin oskustesse, et minu oskused peavad tagama mulle sissetuleku. Et ja oma õpilast olen ka öelnud, et unustage ära see, et te hakkate mõtlema, kuidas te sellega raha toote, vaid kuidas te selle käelise oskusega teete oma elu täisväärtuslikumaks. Et,
ja võib-olla see aitab teil igapäevast nii-öelda raha või siis nendes nii-öelda igapäeva tegevust palju rikkamaks teha, mille tõttu te hakkate palju paremini nii-öelda hakkama saama. Ma ei räägigi nagu teenistusest või raha sisse tulemisest, vaid ongi, te saate paremini hakkama. Et minuks on see palju olulisem kui need numbrid. Väga ilus. Mul on selline tähelepanek, et kui näiteks, ühesõnaga, et see on ühest küljest on natuke nagu sellene laiem küsimus, et peaks võibolla, et on rohkem hea, kui oleks sellised, ühesõnaga sellise hariduslik küsimus, et inimesed rohkem oskaksid väärtustada käsitööd või selliseid aeglaselt tehtud asju ja siis samas ütleme siis selline minu isa mulle lapsest peale on õpetanud, et tee, mis sa iganes sa teed, aga tee seda hästi, et siis sul, no siis sa saad hakkama, et ükskõik, mis ametid sa siis ka pead, et kui sa teed seda armastusega, siis alguses on raske, aga siis sa saad, no see võibolla need head tooted hakkavad ennast ka ise müüma ja seal tekib selline suust suhu reklaam juba või siis nende samade, neid samu mees käsitöölisi pildistades, siis noh, ja ma arvan, et noh, kõigiga ma nüüd nii sügavalt ei vestelnud, aga siiski mul jäi selline mulje, et nendel kõigil on siiski tööd piisavalt, et nii mõnelgi on mitme aastane järjekord tellimustes. Et, ja samas see on nagu selline, et ütleme, et kui on inimene, kes elab kuskil oma väikses külas, ta teeb mingit väga spetsiifilist oskust, ta kasutab selle ühe puu ära juurtest, kuni tõesti noh, praktiliselt okasteni. Ta saab, ja on olemas need inimesed, kes on valmis seda väärilist tasu maksama selle töö eest ja nad on olemas, järjest enam neid on olemas, siis see on natuke nagu ka mingi sisejulgeoleku küsimus, et meil on elu igas Eestimaa nurgas ja samas nad elavad loodusega kooskõlas, nad kasutavad kõik otsast lõpuni ära, nad ei saasta, ei reosta, nad on õnnelikud. Ja nad saavad ennast loominguliselt teostada, et seal on nii palju aspekte, et see mingis mõttes on loomulikult palju raskem tee, kui see, et ma õpin näiteks harvesterijuhiks. Aga ma vabandust, aga ma kujutan ette lihtsalt, et selleks meistriks kujunemine võtab kauem aega, aga samas see tasub ennast ära, sest see pakub sulle rõõmu ja rahuldust ja sul võimaldub sul näiteks elada seal, kus sa tahad elada ja olla vaba hoopis teisel moel. Et loomulikult sinust ei pea saama siis pelleti kuningas või mingisugune suur rikas mees, eks ole, sest sa ilmtingimata ei peagi, sul ei olegi juba nii palju raha vaja, aga sa saad olla õnnelik ja sul on kõik, mis sul vaja, sul on olemas. Mm-hmm. Ja Sandra, vaatan kella, et võib-olla nüüd küsikski teilt kõigilt miskit, mis jäi teid ütlemata ja mis väga tahab öeldud saada ja võib-olla Aivar, sina teed otsa lahti. Ma vabandan, et ma siin vahepeal üldse ringi sõitsin ka, et eks see saade sai kuidagi ära kõrku läbi tõesti. Ma loodan ikkagi või tähem soovingi, kui see on selle soovimise koht või, et selline üle-eestiline pesitsus rahu siis nagu saaks kehtima, et see ei ole ju ainult, et nagu linnud, tegast loomad ja üldse selline, nagu just Meelis mainis seda ka ennem siin ma poole kõrva kuulsin, et igal pool ju praegult elu palju näeb nagu ja et siis võiks ta aega nagu meie nendele võimaldada oma siis kaasastele siin oma ümbruses. Aitäh. Meelis? Ja, et ma arvan, et ma sain olulised, tänase päeva olulised asjad ära öeldud, mis mul mõttes olid, et võtaks kokku sellega, et pesitseks kõik rahulikult nagu harmooniat koos, et see kõlab küll natukene lilleliselt võibolla, aga tegelikult on see väga otse, et praegu on pesitsusaeg, et siis pesitsema kõik rahulikult. Sandra? Ma soovin ka pesitsusrahu, et see võimalus oleks kõigil elusoleditel ja siis ma soovin võibolla aega, et rohkem, et inimkond võtaks vähem püüaks kõike saada kiiresti ja palju ja kiiresti ja palju ja siis kui miski läheb katkis, ma ostan uue või et käsitöölis
need, kes teevad käsitööd, need oskavad ka seda väärtustada ja võibolla soovin, et inimesed rohkem uuriksid ajalugu ja väärtustaksid selliseid pärandoskuseid, mis tegelikult ma arvan, mitte nüüd mõelda siin või tahtes mõjuda kuidagi apokalüptiliselt, aga siiski, et need järjest enam lähevad hinda need sellised oskused, et me õpiks tulema toime ka ilma näiteks jah, elektri või mingisuguste selliste asjadeta, et see oleks tore, väga segased soovid. Aitäh! Aitäh! Minu mõelest väga-väga ilus lõppu mõte, et meil oleks kõigil aega ja siis, et oleks ka pesitsusaeg rahulik. Ja tänan kõiki teid tulemast, rääkimast, kaasa mõtlemast ja tänan kõiki kuulejaid, vaatajaid, kohtumiseni!